Kün şerfeñiz hayırlı olsun! Bugün avgustnıñ onı ve Qırım işğaliniñ 895-nci künü. Efirde Zaman. 26 fevral işi boyunca yaqalanğan Mustafa Degermenciniñ apiste tutuv müddetini oktâbrniñ sekizine qadar uzatıldı. Bugünki Qırımnıñ işğalci Yuqarı mahkeme toplaşuvı 20 daqqadan ziyade devam etti. Advokatnıñ apiste tutuv müddeti boyunca berilgen apellâtsion şikâyeti lâğu etildi. Degermenci keçken senesiniñ mayıs ayında yaqalandı, onıñ apiste tutuv müddeti bir qaç kere uzatıldı. Bundan da ğayrı, diger Hizb ut-Tahrir işi boyunca yaqalanğanlarnıñ şikâyetini de Qırımnıñ işğalci mahkemesi lâğu etti. Mahkeme Enver Mamutov ve Remzi Memetovnıñ apiste tutuv müddetini devam etti. Qırımtatar siyasiy mabüsleri apiste oktâbrniñ on birine qadar qalacaqlar. Qırım ile memuriy sıñırında keçüv noqtalarınıñ episi artıq çalışıp başladı. Ukraina sıñırcılarınıñ malümatına köre, bazar künü işğalciler bütün keçüv noqtalarını qapatqanları içün insanlarnıñ çoqusı sıñırnı keçip olamağanları sebebinden bir sıra problemlernen qarşılaştı. Kalançak keçüv noqtası bu vaqıt devamında çalışmadı, Çaplınka ise insanlarnı tek Qırımğa keçire edi. Tek Çonğar keçüv noqtası eki yönelişte çalıştı. Ukraina Devlet sıñır hızmetiniñ Malümatına köre, memuriy sıñırı yanında Rusiye Silâlı quvetleriniñ soñ derece faal olğanları qayd etildi. Qırım sabıq prokurorı Vadim Bukre apellâtsion mahkemesine kelmedi. O, advokatı vastasınen qadı kollegiyasına mahkeme onsız keçirilsin degen ricanen muracaat yollağan. Vadim Bukrey şimdi Donetsk vilâyetiniñ Bahmutka şeerinde bulunmaqta. Kelmegeniñ sebebi, qorantasında bala doğğan. O, mahkemege kelmemesi sebebinden ileride onıñ cezasını deñiştire bile. Bukrey cezasını deñiştirmek içün devlet hainliginde qabaatlanğan Qırım deputatı Vasiliy Ganıştan 45 biñ dollar talap etmekte qabaatlana. İyülniñ 21-nde Peçersk rayon mahkemesi onı apiske ala, lâkin sabıq prokuror 286 biñ grivna pey bergeni içün azatlıqqa çıqara. Я прошу вас роз'яснити вашому довірителю, що це в принципі невиконання його зобов'язань з'являтися до суду. Він зобов'язаний з'явитися. Це питання, яке вирішується з його участю. Його неявка сьогодні судом може бути і прокурором може бути розцінена як порушення покладених на нього обов'язків. Ні, в Україні Що потягне для нього, ви ж розумієте, які наслідки негативні. Суто об'єктивні причини, які виникли в його сім'ї, це зв'язано з поповненням. У нього народився син. Будь ласка, що ви просите долучити? Це свідоцтво про народження дитини, характеристика Букрея, довідка про його місце мешкання і довідка про відсутність зареєстрованих транспортних засобів, матеріали, які характеризують особистість. Ми приєднуємо, але без нього розглядати справу не можемо, тому розгляд справи відкладається. Його явка є обов'язковою. Його участь обов'язково при розгляді, при судовому розгляді. Тому суд на цей раз відклав слухання. І якщо наступного разу Букрей не з'явиться, то буде до нього застосована більш суворий, може, можливо, буде змінена навіть запобіжний захід. Тому відкладено на наступний раз, наступного разу. Я думаю, що він буде, і будемо розглядати в повному обсязі. Qırım territoriyasında özek silâ daa yoq. Ukrain istihbaratınıñ malümatına köre, işğal etilgen Qırım territoriyasında özek silânıñ ketirilmesi içün episi vastalar bar. Yarımadada yerleşken Rusiye ordusı ise bu silânı qullana bile. Bunı Ukraina Mudafaa nazirliginiñ istihbarat baş idare temsilcisi Vadim Skibitskiy bildirdi. Hatırlatam, soñki vaqıtta istilâcı devlet Qırımda özüniñ arbiy quvetini pekite. Şaatlar ağır arbiy tehnika ile keçken kolonnalarnı videoğa çıqara ediler. Засоби доставки ядерної зброї вони зараз перебувають на території Криму. Це і на аеродромах авіація, і на військово-морській базі Севастополь, це бойові кораблі і підводні човни. Самі ядерні боєзаряди знаходяться на території Південного військового округу Російської Федерації. Вони можуть бути доставлені або на територію Криму у разі прийняття такого рішення для оснащення засобів доставки, або ці ядерні боєприпаси можуть бути поставлені на озброєння, наприклад, літаки, коли вони перекидаються на аеродроми в Південному військовому окрузі. Після цього ці засоби будуть готові до бойового застосування. Kiyevde Tamır halqlar kününe Pervoploşçeniye teatriniñ Bir yolu, Na sovmestnom puti spektaklini kösterdiler. Baş qaramanı kazak Mamay obrazınıñ yardımınen ukrainler ve qırımtatarlar arasındaki munasebetlerni köstere. Sanalaştırmada dokumental video ve tarihiy kezintileri qullanıla. Qırımtatarlar ve ukrainlilerniñ duşmanlıq ve dostluq vaqıtları kösterile. Teşkilâtçılarnıñ sözlerine köre, onıñ maqsadı, ürmetni terbiye etmek ve milletler arasında dostluq munasebetlerini quvetleştirmektir. Ukraintsiv usi çasi ne pripınyali sprotıvu imperii. İ krimski tatari takoж після смерті Сталіна почали потужний рух за повернення на батьківщину. Цей рух став відомим всьому світові завдяки українцю генералу Петру Григоренку, правозахиснику. Емоційно надзвичайно сильна п'єса і надзвичайно правильна. Деякі неточності історичні, вони не перекреслили її значення. Але мистецтво воно повинно впливати на емоції, перш за все. І це на відмінно, навіть краще зроблено. Saq iş adamlarınıñ mülki tutıp alındı. Kiçik biznes temsilcileriniñ şikâyetine köre, böyle vaziyet bütün yarımadada üküm süre. Mülkni devletleştirip, yerli işğalci akimiyetine teslim eteler. Potrebsoyuz azalarınıñ mahkeme şikâyetleriniñ baqılması bir yılğa uzay. Yanvar ayında Saqtaki raypotrebsoyuznıñ mülki satılıqqa çıqarılacaq eken. Мне не принесли ни документов на собственность от новых лиц. После этого мне начали поступать различные звонки, мне начали поступать различные письма. На меня начало оказываться психологическое давление, чтобы я расторг в одном месте договор, а в другом месте его заключил. Мне начали в лицо сообщать некоторые представители МУПа. Меня начали в городе встречать, мне начали звонить днем, вечером. Мы выделяли свои деньги, заработанные с прибыли, и покупали это все, расширяя техническую базу. А в итоге что? У нас забрали наше имущество. Наши склады, которые мы делали, ремонты сами, своими силами, они сейчас вам, если вы посмотрите, они все опечатаны. И мы за свои же склады теперь платим арендную плату. Separatist Oleg Tsarövnıñ ömür arqadaşı Larisağa işğal etilgen Qırımda yerleşken quş fabrikası bağışlanğan. Yujnaya quş fabrikası Oleg Bahmatükniñ Avangard agrosanayı holdingine kire edi, lâkin 2013 senesiniñ soñunda öz işini toqtattı. Tsarövnıñ quşlar fabrikası 53 gektarlıq topraqta yerleşe. Tsarövğa işğal etilgen Qırımda bir sıra obyektler bağışlandı. Putin, Ukraina sabıq halq deputatı, Novorossiya parlamentiniñ spikeri Oleg Tsarövğa Aytador lagerini de bağışlağandır. Aqmescit cemaatçılığını Gurzuf soqağında qurulacaq musafirhane ve akvaparknıñ planları açuvlandıra. Leyha boyunca ötkerilgen toplaşuvda insanlar Nelson tedaviylev sport kompleksiniñ qurulıcığına qarşı çıqtı. İşğalci akimiyet leyhağa keçken senesi oktâbr ayında qol tuttı. Komplekske dört yıldızlı musafirhane, akvapark, mini-futbol ve tennis içün eki meydançıq ve park kirmek kerek. Суммы, которые предусматриваются в поступлении в местный бюджет на протяжении 5 лет. Это будет 651 651 тысяча по нашим данным. Это только местный бюджет. 2 миллиона 102, 21 миллион, прошу прощения, это будет бюджет Республики Крым. И миллиард 800 тысяч, миллиард 800 тысяч это федеральный бюджет. Какое количество воды будет использоваться из нашего водохранилища? У них нет этих цифр вообще. Мы знаем, какая катастрофическая обстановка сложилась в Севастополе, что поворачивают речку Кокоску в сторону водохранилища, откуда питается Севастополь. Мы не хотим, чтобы то же самое случилось у нас в Симферополе. Когда Симферополю будет катастрофически не хватать пресной воды нормальной. Что такое аквапарк? Они забирают воду в огромных количествах. Они, конечно же, ее сбрасывают. Куда сбрасывают, что? Там перегружены все канализационные сети. Городу катастрофически не хватает детских садов. Если встал такой вопрос, то частная гостиница и аквапарк – это нецелесообразно. Больше детских садов, больше детских площадок. И, конечно же, надо сохранять зеленые зоны. Город задыхается от грязи и пыли, детям негде играть. Aqyar sakinleri park ve şeer bağçalarınıñ olmağanından şikâyetçi. Soñki 2 yıl devamında sakinleri park ve şeer bağçalarında hasta olğan terekler, viran etilgen klumba ve çiçeklerniñ ğayıp olğanınıñ farqına baralar. Sındırılğan skemle, yollarda ise quru pıtaqlar cayıp yatalar. Şeer ise çöplük içinde boğula. В прежние времена здесь было много зелени, много цветов, ухоженные клумбы, все было в цветах, а сейчас все запущено и не поливается абсолютно ничего. Раньше всегда были цветы, зелень, а сейчас этого не хватает. Грязные мусорки стоят. Я бы добавила, конечно, вот я уже говорила, фонтан, розы, любимые розы. Вот. Лавочек побольше, конечно. Потому что людей много ходит, а присесть негде. Мусорок не хватает. Э, Не хватает э, постоянных уборок, потому что тут ну, не хватает нарядов, потому что тут наркоманы лазят. Это был цветущий белокаменный город, который он был сказочным. Сейчас не хватает рабочих рук. Qırımda internet qullanıcısı akimiyetke muracaat etip, prezident namusını aqaretlegen yazuvlar işğal etilgen yarımadada ne zaman bitecegini soradı. Bu video internet ağlarında peyda oldı. Вот он я, Сергей Рулев. Евпатория где-то тут рядом. Евпатория. Я видео снимаю. Я не просто снимаю. Товарищ Аксенов, что это такое? П, Т, Н, Х, Л, О. Кто за этим должен смотреть? Мало вам этого. Вот это что? Вот это что? Что это написано, блядь, товарищ Аксенов? П, Т, Н, П, Н, Х. Что это написано? Почему не убираются? А вот это что за трубы? Ржавые. 2,5 года прошла, как Россия. Это дискредитация России старым крымским руководством. Перекрасились. Перекрасились. Партия регионов перекрасилась в Единую Россию. А надписи так и есть. Это дискредитация президентской власти. Владимир Владимирович, вот как вас в Крыму величают. Вот. Bunıñnen yayınımıznı yekünleymiz. Nevbetteki Zaman efirinde siz ile Eskender Memetov taze haberlerinen paylaşacaq. ATR ile oluñız, körüşmek üzre.